Sekarang aku tahu, ternyata doa bisa mengalir begitu saja serupa air mata. Deras dan pelannya tak mudah ditebak. Doa-doaku selepas kepergianmu adalah peluapan segala sesuatu dari dalam diriku ketika mengalami kehilangan yang begitu perih dan intim, yang sungguh-sungguh ringkih, yang betul-betul mendebarkan, yang terlampau sayu pun yang kelewatan kocak. Doa-doaku lahir dari kerisauanku yang nampak dalam keluh kesah panjang, yang mungkin terkesan cengeng bercampur pesimis. Doa-doaku adalah kepasrahan sebuah jiwa yang berisikan gumam lirih, juga kegetiran dan harapan tersisa. Dalam doa-doaku terangkum juga segenap niscaya fana yang menyadarkan impianku pada sesuatu yang baka. Doaku bercampur iman yang menyimpan ketegangan rangkap. Selalu saja bergemuruh antara ekspresi yang meletup-letup dan sikap diam yang menghening. Antara hasrat ingin dimengerti Tuhan dan rasa takjub takzim yang membelalak di hadapan yang dipeluk teguh. Antara rasa lega dan putus asa yang menghanyutkan, dan rindu damba yang penuh dengan segala kemungkinan. Iya, dalam doaku ada warna yang bermain, ada suara yang bergerak, ada suhu yang meresap, ada desir perasaan yang menggelinjang, ada semacam jerit yang merdu. Semuanya ada. Dulu aku rela mencintaimu tanpa kata tetapi. Sekarang saat berusaha melupakanmu, selalu saja ada tetapinya. Terkadang kita berdua takut, bahkan membenci apa yang sebenarnya tidak kita pahami. Bila diammu adalah cara melukaiku, maka caraku bertahan adalah sebaiknya pergi. Kau tak akan pernah bisa mengerti lukaku dengan logikamu. Masih terasa sisa-sisa hangat pelukan kita. Iya, aku pernah terlena di erat pelukanmu yang begitu mendidih. Sungguh memabukkan. Akhirnya aku tahu sekarang, dipeluk dan memeluk adalah dua hal yang serupa tapi tak sama. Aku suka keduanya. Dalam pelukanmu aku tumbuh lebih bahagia hingga tak terhingga. Itu dulu. Dulu kita saling sayang, sekarang kita saling menyayangkan. Perih. Barangkali sekarang kita adalah sepasang doa yang dirapalkan pada malam sebelum mata kita akhirnya padam. Lagi-lagi, rindu mengajarkan bahwa selalu ada sesuatu yang bisa dirayakan dengan mata yang basah. Aku pernah terlalu mencintaimu sampai aku lupa menjadi diri sendiri. Tubuhku kini terbuat dari raung kenangan, terdengar tiba-tiba saat setiap sepi muncul. Kita harus memilih hendak. Apa? Sekali terluka lalu selesai. Atau berkali-kali tersiksa dan tak berhenti. Supaya kau tahu lelakiku, di mana saja kau bersembunyi atau tersembunyi, doaku akan selalu mencari dan menemukanmu dalam keadaan utuh. Kau terlalu banyak diam sekarang. Arti diammu
Antara tak cukup waktu ataukah memang tak cukup rindu? Dulu kau janji berkali-kali untuk menjadi lelaki terkuat bagiku. Ingat, sebetulnya bukan oleh orang terkuat yang bisa mematahkan hati, melainkan oleh dia yang kita anggap terlalu mencintai kita. Semenjak kau pergi begitu gegas, aku mulai sadar bahwa masalah terbesar bagi wanita adalah mengingat terlalu banyak. Sedangkan dosa terbesar untuk laki-laki adalah terlalu cepat melupakan janjinya. Dulu aku mencintaimu dengan perasaan yang belum pernah disentuh kata-kata. Camkan ini lelakiku. Awal mula lahiriah dusta adalah ketika bibir terlalu banyak membuat janji. Dan satu kebusukan yang ada pada akal seseorang tak akan mudah diketahui kalau tersembunyi di bawah lidahnya yang indah. Kelemahan wanita ada pada telinganya yang terlalu mendengarkan segala sesuatu yang dituturkan lidah laki-laki. Bukan seorang lelaki terletak pada mulutnya yang manis untuk menyembunyikan lidah yang pahit. Hidup ini terasa singkat, ndak? Ya, lebih singkat lagi jika dihabiskan bersama orang yang kurang tepat. Kau terkejut dengan jawabanku ini. Maaf, bukan bermaksud membuatmu tersinggung. Jika kehadiranku memang tanpa alasan bagimu, apakah pertemuan kita dulu hanyalah sebuah ketidaksengajaan? Kini jarak kita begitu jauh. Tapi bukankah lebih jauh lagi jarak itu ketika kita sengaja tak mau saling memikirkan? Cara terbaik bagiku untuk menghapus luka adalah dengan berusaha untuk tidak mengingat-ingat darahnya. Wanita yang setia mengerami kenangan dengan kehangatan-kehangatan yang tak pernah kau paham. Kita terkadang diam berbulan-bulan karena saling curiga. Kita pernah menjadi sepasang kekasih yang terlalu sibuk menaruh curiga hingga nyaris lupa untuk saling mencintai dengan cara paling sederhana sekalipun. Juga adalah sepasang nyeri yang gemar melukai diri sendiri hingga nyaris lupa untuk saling memaafkan dengan pelukan paling sederhana. Pernah aku sadari, kita sebenarnya bukan saling mempertahankan, melainkan hanya menunda kehilangan. Bukankah kita tidak bisa menjadi dewasa kalau dalam kepala hanya curiga yang dirawat? Sekali lagi, cemburu selalu berjalan bersama dengan curiga. Adakah yang lebih panas dari bara cemburu yang membuat didih darah dalam tubuh? Aku minta maaf, Nda. Kenapa? Karena bersalah. Itulah bedanya kita. Apa? Wanita akan meminta maaf ketika bersalah,
Lalu laki-laki akan merengek minta pengampunan saat dustanya terbuka. Sesungguhnya aku mulai sadar bahwa cinta yang putih tidak saja lahir dari mata yang menangis, tetapi juga dari jantung yang tersobek. Tidak saja lahir dari bibir yang sejuk, tetapi juga dari rahim yang letih. Justru karena inilah cinta menjadi sejenis kekuatan liar. Karena ketika aku berusaha untuk menjinakkannya, ia malah menghantam aku. Ketika aku berusaha untuk mengekangnya, ia malah memperbudak aku. Dan ketika aku berusaha untuk memahaminya, ia malah membuat aku bingung sendiri. Hati wanita manakah yang tidak terkoyak kalau bertahun-tahun ia menjaga kekasihnya dengan sepenuh hati, menyuapi jiwanya dengan benih-benih cinta, mengairi jantungnya dengan cahaya kasih suci, tetapi kemudian ia berbalik menjadi orang asing sama sekali. Aku tahu ini, kita tak akan mendapatkan orang yang tepat sampai kita berani melepaskan orang yang salah itu pergi. Aku ingin mencintaimu sekali lagi, tapi serupa kereta, kembali ke stasiun yang sama tetapi beda penumpang.